Hello Pak, salam suwes lang di YouTube ko channel tini ang kada 24 tarik 6 Mac 2024 ni narong na thangai tong bayasang narong video sada kang channel subscribe kai te bell icon click kai notification man ma jat kai te hingga bayasang nadi tini narong nang bisi video logriya clear ko खालायनो जों gara thanayo 5 din 1 2 3 4 5 gawa double 7 ni simi hingke जों double 7 ni simi oro tamo target tong sung nailai naidi oro 3 tai 4 tongo 3 tai 4 তারপর tongo 7 তারপরে tongo 2 tai 6 2 tai 9 তারপরে tongo 6 তারপরে tongo oro 8 by 6 hingke 8 by 6 তারপরে tongo 5 by 3 3 by তারপর tongo 5 hingke 5 by 3 তারপরে 5 by 3 ni poreo তারপরে tongo 6 তারপরে 6 তারপরে 2 তারপরে 4 তারপরে tongo 5 তারপরে tongo 6 তারপর tongo 3 tai 4 hingke oro tamphaya 1 by 0 hingke bayasang 1 by 0 thanai saptao kokliya hingke khakao o saptao 1 by 0 koknani chandis tongo ke 1 house tai 0 house ko hingke 1 house tai 0 house thanai saptao kokliya o saptao kongnai bofuro kongnai chwng naiano tarpore narokbai kok salainai tarpore chwng nari oro 1 by 0 chwng target mangka hingke chwng tinini tarikero hingke 1 by 0 bo kwrwi tarpore 1 tongnai tongo haibano bomai khe kongnai o samyaiko hingke 5 6 to paijak 5 6 ni ulta 0 1 rwri rino kono thik kwrwi hingke khakao tarpore oro chwng nongno nai 5 6 5 6 tai 3 4 7 9 1 6 0 তারপরে 6 hingke chwng 6 ni mano 6 ni man 1 hingke chwng 6 6 ni mano hingke 0 6 bo mano তারপরে nadi ulta khaikhe 3 4 5 6 khaikhe 1 9 7 0 6 oro same 6 6 no mano hingke 6 all thai mannai kaisa narok nangsanai chwng tini tarik pai naikangkhe tamo pai nainai 5 6 3 4 tini tarik wngkha 24 6 6 7 9 1 তারপর 2 তারপর 3 তারপরে 6 তারপর 0 5 9 6 তারপরে 4 5 তারপর tongo oro 5 phaio oro 9 ni phaio hingke naiano tei kaisa formula bai 3 3 4 5 6 3 4 7 9 1 9 7 6 0 0 6 তারপরে 6 6 0 6 6 6 2 oro 2 mano chwng double 6 mano tarpore chwng nailai kaisa formula 5 6 3 4 5 6 1 9 7 9 1 0 6 6 0 oro same 6 no mano 6 6 2 aswngno hingke bayasang narok nongoi mangkha joto kul hingke tabuk narokno tamo thwngnai abo narokno rinai narokno nongoi mangkha 1 ni kaisa kwrwi 0 ni kaisa kwrwi
Okay, or jaga kakao 1 ta 0 kari hingke narokno 06 all ba value thangna nangnai 10 rupees ke. Okay, 10 rupees ke thangka 80 rupees oro narokni ongnai. Do ke tarpore narokno kutirnai 7216 7216 and bisingo hit tongnai 7 house the ending 100% 100% ya tini 100% kai prai second round no chance tongo hingke tai first round thongni second round bo thongni. Okay, tarpore guti wngkha dai narok bagui tini 16 61 72 27 তারপরে 17 71 26 62 তারপরে 76 67 তারপরে 1221 hingke bayasang abono narokni target tini narok bwswk thangnai narokni cha narokno ang reka hingke narok video no sajagka hingke video no share khai di tei like khai di tei narokni sungna chungma no sungdi hingke bayasang narok share kaina tapukdi channel no subscribe khai di ar jodi Facebook nai tongkha hingke follow khai di norok no ang weekly o 100% profit dinai hingke tini bahan asukno malai next video o.